Есть проводной пылесос. Ну, пылесос, понял? Есть проводной пылесос. Ишь, когда ты пойдешь. Дурс, что я тебе? Иди, ворасы, да, братан? Жинап, дейсің, бітті. Өзі тазылап, жинап, кешке жақын қарап түсіне кір, бемдап, демалыма не сетті осында? Суперприз, бес проводной пылесос. Это генеральный спонсор Сулпак. Айна 17 мың төлейсің, братан. Барған жерлеріме осылар қарап айта деген ғой маған. Сен чистый қазақсың ба деп маған. Молодец. Кім болсаң да маған бәрібір, бірақ Өзбекстаннан мынау тұрған Алматыдан келе алмай жатқан адамдар бар. Оның көңілі сіз үшін. Сонау Ташкенттен әкеп тұр ғой сізді бар ғой. Бетік мынау пылесос че тұрады? Давай пусть 20 мың берейік. Я? Хвасты еще. Қазір айтамыз. Хвасты еще. Генеральный спонсор 5, брат. Ты же 50 тысяч получил, брат. 20 отдай ему. Ты что думал, один раз танец 50 тысяч, что ли?